Umnumzana Lithabo Gyolisi obexelenga njengomqhubi weenqwelo zeenkonzo ezingxamisekileyo zezigulane eNelson Mandela Academic uphume tshaya kwinqanaba lokuqala letyala atyholwa ngalo lokubetha. Ngoku unxanelwe ingqesho nokunikwa iimali zakhe nanjengoko etsala nzima yaye washiywa nayinkosikazi. Abantwana bam bebefunde e-private school, ndibabona sebekwezinye izikolo endingazange ndayicinga uba bangafunda kuzo. Ndisapota abazali, andisenene nonkosikazi ndithetha nje ngoku. Ndisithi kukhululwe ezi ambulance zihambe ziyosebenza, ndibhatalwe imali yam, ndibuyele emsebenzini. Andinangxaki na-department mna. Umyalelo we-CCMA unothimba uziwukule iinqwelo mafutha ezimbini zesebe lezempilo, kodwa iNEHAWU ayixolanga yatsho ityhola isebe ephondweni njengelilawulwa ziinkundla zomthetho. We would have preferred into okokubana phayana kuyiwe kwa-HR nakwa-finance. Why we would have elected, we would have preferred into okubana kuthinjwe phaa kulaa floor ka-HR no-finance. It is because bekuzawuma yonke into. I-service providers ezipetsha amaviri e-ambulance bezingazubhataleka zilwe sisincedisa. Isebe lezempilo lithi lisafakana imilomo namagqwetha alo ngelizama ukuba kungathinjwa iinqwelo zezigulane ezihleli zinqongophele kakade kweli phondo. Ii-ambulensi zethu ayizizo izinto efuneka uba kanti noko ziyathathwa xa kukho imibambano ezinje, kuba kaloku zinceda uluntu. Xa abantu ii-ambulances kunye nee-rescue vehicles zingekho, ingozi ezenzekayo apha asikwazi into yoba ke ngoku sikwazi ukuzihoya. Ngale njikalanga iNEHAWU ilindele ukugaleleka kweziphathamandla ze-CCMA ziphuma kuNdlunkulu iphondo eGauteng, nalapho kulindeleke ukuba lo mbutho udakance ukungoneliseki kwawo ngento athi umnumzana Damoy unothimba uthimbe iinqwelomafutha zezigulane eziyimvuthuluka kuguga. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMthatha.